Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 8, a neu 1 pan 4 ciang. Mualtung panin Topa hong kumsuk khit ciangin mihon tampi in amah a zui uh hi. Tua laitakin miphak khat va pai a, a mai-ah khukdinin, Topa aw, nong lungkim leh kei nong siangsak thei hi, a ci hi. Jesu in a khut zanin amah lawng a, Kong lungkim hi, siang ta in, a ci hi. Thakhat thu-in a phaknatna a siang pah hi. Tua ciangin Jesu in ama kiangah, Mi khatpeuh kiangah hih thupiang va gen kei in, ahi zongin siampipa kiangah pai-in va kivelsak inla, na siankhitna thu teci a suah theih nadingin Moses thupiakna tawh kizui-in biakna va pia in, ci-in a vaikhak hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.